una kadongan wae na mengguting pitani gabudina ni Uria Kristen Batak Protestan ingatan ni kauluata Imam Sekretaris Jenderal manang inang Sekretaris Jenderal itikinan engro alani di bagasan Lasni Roha do tangiang asa namangingani bagason digohi Lasni Roha didongani tuhata jala bui naruar sian bagason mabuan barita nauli barita hanguluan nas sora sudai di bagasan Yesus Kristus tu sado na hinubasan jalan masuk tu bagasope tangiakta asa di jakon dot holong ni roha jala ruar di bagasan roha na marpos ni roha tutu hatta situ lusadai alani di bagasan gor di bata ama anak doktor di Borbadia ma hugusting pitaon. Amin. Ya, tepuk tangan yang meriah dari kita semuanya. Selanjutnya pasahaton kunci sian tukang manang panitia tu opui eporus didongani tu hatta do pada bagas saliling pauliho bagason dangadong sian nasi dan marmara noaik pe hupasahat tami ma kucini bagas tupui eporus akabipin benar sangapan. Opui eporus menerima kunci dan sekaligus akan membuka pintu. Mangasahon asidot holong ni rohani Jehovah do tapasidung bagason. Moliatama di debata di pasu-pasu Tuhan ima saluhut pangisi ni bagason nuang pe huukap ma pitu ni bagason mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia. Ya, tepuk tangan yang meriah dari kita semuanya. Kamu nakadonga masuk mai tatu na ni prasastion na tersurat di prasastion ima songonon. Di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Rumah Dinas Sekretaris Jenderal Uria Kristen Batak Protestan ini diresmikan di Pia Raja Tarutung 29 Agustus 2023. Epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Ya, tepuk tangan yang meriah. Ya, sekali lagi tepuk tangan yang meriah. Ya. Molete opung